chyeju wunli hte hpring tsup ai manap jahpawt rai nga ai. Jahpawt anau ni Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap la lu u ga. Mungga npawt Chyum laika hpe shawng hti na nngai. Kasa laika daw kaba 5 kaji 38, 39. Ya mung ndai ni hpe hpa mi hkum gawn mi, ra mi rai nga, rai mu ga. Hpaji ndai hte lam ndai rai timung, masha kaw na rai yang gaw byak mat na ra ai, Karai Kasang kaw na rai yang chyawm gaw, nanhte hpya lu na n rai, Karai Kasang hpe daw ai tai na mahtang tsang ra ai, ngai tsun da made ga, ngu mu ai. Mungga ga baw hpe masha n jahten lu ai Karai Kasang a myit mang ai lam. Kasa ni gaw Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga mungga hpe nden marai ja ja hte atsam hpring hpring hte hkaw tsun ai hpe na ai ni, shanhte a myit masin hta malala hkra malu ai majaw, kasa ni hpe pyi sat kau na pyi shanhte gaw myit lu wa ma ai. Rai timung, ndai kasa ni hpe e jeyang dawdan na, ndai hpawng hta e dung nga ai ahkying aten, dai hpe bawng nga ai ahkying aten hta, mung masha ni mahkra man e mung arawng lu ai tara sara Gamale ngu ai Hparishe langai mi gaw, dai salang bawng hta rawt tsap nna, ndai mungga, ndai chyum ga hpe tsun ai, nanhte myit yu mu. Ndai ni, ndai kasa ni, shanhte a myit ai hku, shanhte myit mang ai hku, shanhte zawn nawn ai hku hkaw tsun jang gaw, gade n na yang byak mat na, hten mat na re. Rai timung, Karai Kasang a myit mang ai hku, Karai Kasang a hpung shingkang kata gaw, Karai Kasang hkaw tsun shangun ai hku, Karai Kasang shabyin mayu ai hku hkaw tsun ai rai jang gaw, nanhte tsang ra na, Karai Kasang hpe daw ai tai na ra ai. Karai Kasang myit mang ai lam hpe kadai shinggyim masha mung n jahten lu na re, ngu na shadum ai mungga re. Dai hte maren sha re, ndai mungkan ga na, anhte shinggyim masha ni a myit mang ai lam ni gaw, masa hta hkan nna grai galai shai lawan ai, tinang a tinggyeng de grau nna shanang ai, yi hku wan hkru ai zawn sha rai grai lawan ai hku na hkru krawp mat ai, ndai hte bung ai. Dai majaw, myihtoi Esaia gaw, Esaia laika daw kaba 55, kaji 8 kaw na 9 hta, Karai Kasang myit mang ai lam, masha myit mang ai hku n re ai. Anhte a lam ni Karai Kasang a lam zawn n re. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, Karai a lam ni anhte a lam hta, Karai Kasang myit mang ai gaw anhte myit mang ai hta grau tsaw nga ai, ngu na Chyum laika hta tsun da hpe mu mada lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit mang ai lam gaw grai tsaw ai. Shinggyim masha myit mang ai lam gaw mayat e tsun ai hte maren, jahkring sha re, hten mat bya mat lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit mang ai gaw tsaw nga ai re majaw gaw, Karai Kasang a myit mang ai kata gaw anhte gaw asak hkrung hkawm sa chye na ahkyak dik re. Karai Kasang myit mang ai lam mahkra gaw anau ni a akyu a matu sha myit ai. Anhte akyu, anhte chyeju byin na matu sha shi gaw shabyin ai. Anhte akyu byak mat na, hten mat na matu Karai Kasang gaw galoi ma n galaw ai, ngu ai hpe, Yeremia laika daw kaba 29 kaji 11 hta mung asan sha tsun da ai hpe mu mada lu ai. Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. She rai law, Karai Kasang chye ai, anhte a lam, Karai Kasang myit ai hku Karai Kasang chye ai. Dai majaw, anhte a lam mahkra hten mat bya mat na hpe Karai Kasang galoi ma n galaw ai. Dai majaw, anhte a lam ni mahkra Karai Kasang chye ai. Shinggyim masha a lam gaw, shinggyim masha myit ai lam gaw n grin ai, byak mat lu ai, jahkring sha re ngu hpe Karai Kasang chye ai majaw, anhte myit ai lam, anhte lam grin nga na, chyeju hpring nga na matu, chyeju shabyin na matu sha, Karai Kasang gaw galoi ma myit ai. Dai majaw, Roma laika daw kaba 8, kaji 28 hta mung, dai rai nna shakyet tawn da ai hte maren, shaga la hkrum ai ni ngu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai, da, anhte chye ga ai. Dai majaw, lahta de na chyum daw, Yeremia 29 kaji 11 hta, Karai Kasang gaw chye ai ngu ai kata gaw, grai hkrak dik htum, anhte matu kaja dik htum re. Nang chye ai ngu gaw malap mat wa lu ai, lani mi n dum mat wa lu ai. Karai Kasang gaw anhte a lam hpe chye ai, anhte akyu a matu shabyin nga ai. Dai majaw, anhte a akyu a matu Karai Kasang gaw myit ai majaw, yawng mayawng mai kaja hkra Karai Kasang gaw jawm shabyin da sai. Dai hpe anhte atsawm sha hkawn ga. Dai majaw, tsawra dik ai mungga madat nga ni yawng e, anhte myit mang ai hku tsun ai shaga lam mahkra gaw, grau nna tinggyeng de shanang nna, masha wuhpung wuhpawng a akyu hpe grau nna shabyin lu ai hta, grau nna jahten lu ai hte, grau nna yawng wa. Dai majaw, Karai Kasang myit mang ai chyu sha, dai ni anhte grau nna anhte akyu a matu shabyin ai, chyeju shabyin ai. Dai majaw, Karai Kasang myit mang ai kata gaw, dai ni anhte shang rawng nna, dai ni anhte a akyu a matu shabyin nga ngu hpe anhte atsawm sha chye na hkawn hkrang ai hte, dai ni Karai Kasang myit mang ai lam hpe kadai shinggyim masha mung n jahten lu ai ngu hpe chye na let, Karai Kasang myit mang ai kata gaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa chye ga, yawng hpe Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga, yawng a ntsa Karai Kasang chyeju a jaw nga u ga.